yn Hwlffordd, am magu yn Hwlffordd. Es i Prendergast ac yn y Thomas Picton. Ges i ddim addysg Gymraeg, dysgus i'r Gymraeg fel ail iaith yn Thomas Picton. Yna penderfynais i fynd i Aberystwyth i astudio'r Gymraeg. Ac dwi wedi bod yn dysgu Cymraeg fel athrawes gynradd ers rhyw 7 mlynedd erbyn hyn yng Nghaerdydd. A dwi newydd symud nôl i Sir Benfro i Hwlffordd mwyn magu ymhlentyn bach i Robbie. Dechreuais i fynychu sesiynau yoga Cymraeg i blant gyda Robbie. Oedd e'n tua pythefnos oed, oedd e'n tua mis oed efallai. A dwi'n mor falch mod i wedi mynd i'r sesiynau hwnna mwyn iddo fe cael clywed y Gymraeg. Dwi'n siarad Cymraeg yn unig gyda fe. Priodus i James, dyw e ddim yn siarad Cymraeg, ond mae'r ddoi ohonyn ni wedi cytuno bod ni eisiau i Robbie fod yn ddwyieithog a mynychu ysgol Caerelen. Mae'n beth wych bod yr ysgol di agor yn Hwlffordd. Mae llawer o bobl yn siarad amdano fe. Dwi'n siarad gyda llawer o famoedd newydd, a maen nhw'n gweud bod nhw'n mynd i anfon i plant i'r ysgol. A mae'n hyfryd cael clywed Cymraeg ar strydoedd Hwlffordd. Dwi hyd yn oed wedi siarad â ffrindiau sy'n athrawon yn Gaerdydd a maen nhw wedi clywed am yr ysgol sy'n hyfryd. Felly, erbyn hyn, dwi'n mynd yn wythnosol i sesiynau canu gyda Robbie. Mae wrth ei fodd, fydd e'n gwybod y cyneuon i gyd unwaith bod yn digon hen. Mae 7 mis erbyn hyn. A mae nhw wedi dysgu'r cyneuon hefyd gan mod i'n canu nhw o gwmpas y tŷ cyment. Fi'n siarad Cymraeg yn unig gyda Robbie, achos bydd yn cael y Saesneg gan James a'n Hayley. Dwi'n Hayley ddim yn siarad Cymraeg. Mae mam yn dysgu, mae hi wedi bod yn mynd i ddosbarthiadau Cymraeg ysfel. So mae hi'n gwneud ymdrech hefyd i ddysgu mwyn Robbie pan bydd yn siarad. Dwi'n meddwl bod cymaint o gyfleoedd yn Hwlffordd erbyn hyn i ddefnyddio'r iaith. Mae'n wych athon ni i'r pared, dydd Gwyl Dewi, go hwnna'n wych. O Robbie yn cysgu, felly oedd e ddim yn deall llawer, ond o'n i wrth fy modd yn defnyddio'r Cymraeg yn y pared, a fyddai'n bendant yn mynd blwyddyn nesaf.